Anom na persona ang nai-record na lugadang kan madiskwidyo ang piglulunada na tricycle sa Magaraw, Camarines Sur, alas 5:25 ninaaga kan nakaaging Domingo, Oktubre 13. Sa inisyal na investigasyon, haling barangay Kagsaw, Calabanga, Camarines Sur, pigbabaybay kan tricycle ang kahalabaan tinampukan Banwaan in Magaraw, pasiring sa Naga City kan napalos ang sidewheel kan tricycle sa shoulder gutter sa tinampong sakop kan Purok 1 Barangay Santo Tomas, na naging kausa nga ni mawaran ng kontrol sa manibela ang driver, rasong kan pagkakabangga kaini sa poste ng kuryente. Pinaka nairido sa pangyayari ang tricycle driver mantang nagsapo manin mga lugod sa maniba-ibang partikan sa indang hawak ang 5 lunad kaini, kabali na ang sarong pasyente na dadarahon kuta sa Bicol Medical Center sa Naga City. Hindi ko ma'am sa impact, hindi durog ini sidecar. So, makastas ko ini. Accident-prone area subot ang lugar kaya nakipag-koordinar naman ang pulisya sa Department of Public Works and Highways nga ni magkaigwan ng road safety signage sa naunambitan na lugar. Number 1 rule po pag mata sa aga, siyempre po mga G, sama niya kagurangnan, agad ng guidance, ngayon yan, pag nagmamaneho maingat, tapos magsunod na traffic rules. Ini pong avenue na ini sa halaban ang speed limit po kayo. Dapat babay kayo sa maglampas sa 50 km per hour. And then pag ma-approaching sa mga sangang daan, dapat mag-minor po. Yan po ang yung dyan, galit mo yung repudo. Kanin maiwasan po. Posibleng maatubang sa kasong reckless imprudence resulting to multiple injuries ang tricycle driver in kaso magsunod din reklamo ang mga nairidong pasahero. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.